24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa segurikas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CMB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di bintisinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Bon dia y bon bini na un otro edicion di Bo Noticiero 90 Grado, Bo Kompas den Noticia. Danki pa sintonisa nos y si bo kier comunica cu nos bo por WhatsApp mi na 568 9000 568 9000 y tambe corda follow nos riba nos Facebook page y Insta di 90 Grado y sigui nos tambe via live stream tanto riba nos Facebook page y YouTube page di Canal 90 FM. Scucha nos tambe riba cable na canal 432, 432. Y pa loke ta nos casnan comercial, haci bo cos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Bo por bay tur caminda, pero nunca lubida bo Florin Card. Bo sa kon importante ta pa bo tin bo seguronan na òrdu? Un seguro di kas ta proteá bo hogar den kaso di daño òf desaster. Un seguro di outo ta kubrí bo kontra gastunan inesperá den kaso di aksidente. Seguridat pa bo i bo famia sin strès innesesario. New India Assurance ta kla pa asistí bo. Bo kier drecha e kurpa i mehorá bo salud? Wèl, no pensa mas, Cuts and Curves ta e lugá pa bo bai. Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi awe. Tin pakete pa tur kartera, variashon di mashina moderno i lèsnan den grupo. Keda den forma ku Cuts and Curves. Siguientemente mi ta sigui pa nos titularnan pa awe djamars 24 di yüni 2025. Minister di Husticia duna update riba e caso di Aiden Lanoy. Aunke ta poni tres bia den presupuesto, no tin ningun proyecto piloto di bodycam pa polis por lo pronto. Investigacion di caso Aiden Lanoy a termina na Hulanda y Aruba tin e resultado, pero Ministerio Publico ta muisstil. Clientenan di Favi lo haci uso di un como ta bisa un curso acredita di massage pa asina por bira independiente. Tur esaki y mas awe den 90 Grado, bo kompas den noticia. Y cuminsando cu nos noticianan pa awe, despues di mas cu cinco aña a tuma lugar un vragenuur den Parlamento di Aruba. E reunion a bay riba e caso lamentabel cu a tuma lugar den nos comunidad unda cu polisnan a mata un hoben den un tiroteo unda cu binti bala a cay. Diferente parlamentario ta tin varios pregunta riba e caso specifico aki. A duna un update ariba con leu investigacion ta pasobra cu e ta tardando. Hopi hende ta haña cu mester bin contesta mas lie, sin embargo tin algun aspecto tecnico cu mester wordo haci profundamente bon y cu esaki no ta wordo haci door di nos mesun institutonan. Ke men den e caso specifico di e tiroteo aki, Nederlandse Forensisch Instituut ta un organisacion forensico cu Aruba ta traha cune hopi aña caba y a nan ta esunnan cu ta encarga cu haci investigacion y basa riba e resultado di e investigacion di nan awor aki nan cu ta un investigacion tecnico lo bai konfrontá e polisnan ku ta den kaso kita e sospechosonan i basá riba esei lo mester bai determiná e ora kiko ta e siguiente paso ku lo tuma lugá. Lógiko e siguiente pasonan ta ku bo ta yega na un konklushon, bo ta sera e dosié anto bo ta presentá e kaso na korte i basá riba esei un hues lo mester bai determiná e grado di kulpabilidat, si tin kulpabilidat, etsetera, etsetera. Ke men e no ta asina ei ku e kaso kita kla den momento kinan, pero si tin awor e kinan. Misa progreso den e investigashon. Loke ta sosodé ta ku ora bo kometé, ora ku un krimen wòrdu kometí, dependé di e gravedat di e krimen, Ministerio Públiko ta esun ku ta determiná si un krimen wòrdu kometé i polis yega i gará bo, nan bisa op heterdaad polis por hou bo aan i si akaso ku no ta tin sprake di heterdaad òf ku ta den un kaso di di polis, den kaso ku nan ta papia di un uso di nan arma. Di trabou reglamentario, e ora ei ta un otro tipo di investigashon ta tuma luga. Si ta wòrdu detení òf no ta un prerogativo di Ministerio Públiko pa e investigashon i klaro hues komisario ta tutsa etsetera etsetera. Pero esei ta den man di Ministerio Públiko pa determiná si e momento ei lo bai over na detenshon. Loke mi a bisa wak si tin si sierto momentonan bo ta mira hopi kla un hende por hasi mal uso di su arma por ehèmpel i i bo ta mir'é en beeld si bo no Por determiná kiko a sosodé e ora ei, ya ta keda na Ministerio Públiko na final pa bai determiná si ta nesesario e momentu ei òf si ta deseabel e momentu ei pa den kuadro di investigashon bo bai òf na detené un hende. Keme e no ta un kontesta ora ta trata di un hende ku hasi uso di su di su arma den ehekushon di su trabou, mes fásil ku si un hende lo hasi uso di un arma. ku e no tin derecho di tin den su den su presensia. Pasobra ora ei outomátikamente e ta trese un un tipo di delito na voren ku ta hustifiká bo detenshon mes ora. Den den kaso di un ehekushon di bo trabou e e sirkunstansianan lo mester wòrdu determiná e ora ei i midí dor di Ministerio Públiko si nan ta bai over na detenshon. Esei ta ègt algu ku ta demanda di Ministerio Públiko so. I a niun otro hende pafó di e e sistema por determiná si e esaki tabata ta hustifiká si òf no. Minister di Hustisia Arthur Dowers ta kere ku polis, ounke ku nan ta traha un trabou di outoridat, no ta nifiká ku nan no ta keda hende. Nan trabou tin hopi preshon i guia semper ta nesesario pa nan tambe. Ehekushon di tur trabou ta nesesario pa bo tin sierto asistensia, sierto guia. I mi ta kere ku e trabou di polis ta kambia. Bo ta mira ku e kondishonnan di trabou ta kambia, bo ta mira ku e preshon riba hendenan ku ta traha den sektor públiko, pero sigur den área di siguridat, ta aumenta, esei ta nifiká ku bo mester tin mas atenshon tambe pa e aspekto aki. No ta asina i si ku ta algu nobo, pasobra mi tempu mi esta ta minister den pasado mi sa ta tin sierto persona spesífiko den organisashonnan ku tabata dediká nan mes na un sosten speshal di e organisashon. Na e momento aki nos mester lógikamente yega na un konklushon di e investigashon aki, anto basá riba loke tin na investigashon dor di Landsrecherche ku Ministerio Públiko e informashon mester bini bèk pa e organisashon i bo mester usa e informashon aki tambe pa mira Si den e organisashon tin kosnan tambe ku lo mester kambia of mester drecha. Na e momento aki anos no tin e datosnan dus di e investigashon i no por saka ningun konklushon for di e investigashon spesífiko aki. Pero klaro bo por den diálogo ku bo organisashon, ku bo vakbondennan, ku bo bo leiding i ku bo trahadónan bo sa yega na sierto palabrashonnan pa mira unda mester di mas sosten i unda e ta bon na e momento akinan. Banda di e tópiko di investigashon di e kaso lamentabel di Eden Lanoy, tambe diferente miembro di parlamento den sala a hasi preguntanan riba e uso di bodycam. Minister Dowers ta kere ku ta importante ku un polis por usa bodycam. Bodycam mi ta kere ta, ami no tin nada kontra, mi ta kere ku ta importante pa den ehekushon di bo trabou bo por us'el pasobra ku e por yuda bo den sierto sentido den e kushon di bo trabou. Lógikamente ta asina ei tambe ku tin hende ta sinti ku e por ta un rísiko tambe, pasobra si tin un body cam e por ya nan nan por mi bisa graba tur loke a sosodé. Ami ta kere ku mirando kon e mundu a desaroyá su mes kaminda ku tur hende ta kanda ku un telefòn i ku tur hende por graba tur informashon, si bo tene kuenta ku ora un hende graba informashon nan por us'é di manera ku nan ke. E ora e bo ta den bo benefisio mi ta kere si bo tin un bodycam. No ku mi ta kere ku ta nesesario ku tur kaminda tur polis mester tin un bodycam, pero mi ta kere ku e por si tambe traha na fabor di e esun ku ta ehersiendo su trabou na momento ku otro hendenan si tin devices òf telefon por ehèmpel ku nan por graba kuné i por usa tambe kontra bo. Entonces ami ta bisa si e lo ta un instrumento ku por demostrá su valides pa ehekushon di e trabou. Lider di frakshon di PPA Otmar Oduber ta kere ku e reunion ku minister di Hustisia Arthur Dowers a bai na un nivel haltu, pero e resultado di e reunion ta keda un preokupashon. Ta lamentá ku tres biaha e plaka pa bodycam a keda poní den presupuesto i Aruba ta paga p'e, pero te dia di awe no ta wak bodycam pa polisnan. Ounke ku minister anterior Hustisia Rocco Chong a indiká ku tin un proyekto piloto di bodycam, minister Arthur Dowers ta indiká ku no tin ningun proyekto piloto. I tòg riba un tema hopi importante ku ta biba den komunidat na e momentonan aki ku ta e kaso ku a tuma lugar di un banda ku e hóben Lanoy ku e agentenan polisial pero di otro banda tambe ku a habri wowo pa nos tambe bai mira mas di serka e funshonamentu di nos kuerpo polisial. Mi tin ku bisa ku minister awe mainta a hasi un bon trabou laga mi dun'e e merito. P'e forma ku el a kontestá, tabatin preguntanan tòg basta habrí ku el a kontestá na nos direkto. Otronan ku el a pidi pa e bai cross-check, bai double-check promé ku e por bin ku e informashon i nos a pidi pa esaki tuma lugá den e kaso aki por eskrito. Ke men, sí, e reunion a bai bon pa ku e minister, mi ta kere di un nivel halto, pero e resultado. E resultado ta unu ku ta hopi preokupante. Preokupante pasobra m'a mustra riba dje, nos tur a papia riba bodycam tur e tempu aki. M'a les'é den tres presupuesto ku a papia di bodycam i den sala di parlamento 21 miembro di parlamento a bai di akuerdo pa e bodycam wòrdu implementá a base di un informashon ku a wòrdu duná na nos dor di leiding di KPA i di e minister anterior di hustisia ku tin un proyekto piloto tumando lugá ya kaba. Di bodycam. Awe minister a bisa ku esaki no ta korekto. Dus ku no tin, i nos a puntr'é dos biaha, el a bisa ku no tin ningun proyekto piloto. Tur loke sa ta ku tin algun kamera ku a wòrdu kumprá, un par di e kameranan aki, bodycam a wòrdu kumprá, pero ku no tin ningun proyekto andando na e momentunan aki, ku ta lamentabel, hopi lamentabel. Pasobra si bo wak. E mundo moderno ku nos ta biba den dje e ta asta un protekshon pa e mesun kuerpo polisial, dus e agente polisial, pero mas ku tur tambe ta duna un seguridat na komunidat. Diskushon di ku si bo por òf no por, e minister mes a bis'é awe, den su bista praktikamente no mester kambia lei pa esaki, i si mester kambia lei mes lo ta leinan minimal ku mester wòrdu kambiá. Nos ta wei den overtime, komunidat di Aruba Tur kos hendenan ta ku nan selular, nan ta graba tur loke ta tuma lugar segun nan konbiniensia. Anto nos ku tin e instrumento komo parlamento pa duna e outoridat aki na polis pa nan por kana ku bodycam pa defendé nan mes, pa defendé komunidat, nos ta tardando te dimas ku awor ki ta wòrdu bisa ku uno no tin nada tumando lugar pa loke ta trata e bodycam. El a asta bisa ku dashcam ta un kos ku e por implementá mañan mes i lamentablemente el a bisa ku e no por hasi esaki pasobra no tin fondonan. Anto aki ta kaminda ku nos ta haya hopi lamentabel ku frakshon di PP a presentá un amienda den tratamentu di presupuesto pa pone plaka pa kuerpo polisial netamente pa e kona aki pasobra ta 21 miembro di parlamento a bai di akuerdo ku un moshon pa nos pone fondonan disponibel. E tempu ei politika hunga wega, no. Esnan ku ta sostené gobièrnu nobo a bisa tende ta den nan programa di gobernashon kaba, nan a vota kontra e amienda i amienda no a pasa. I awe minister bolbe bisa ku ta fondo e mester. Banda di tur kos, otro siman tin reunion di presupuesto supletorio. Den e reunion aki lo bin bek ku e amienda pasobra frakshon di PPA ta kere ku ta importante pa bin ku e fondonan nesesario pa kuerpo polisial. E lider di frakshon den parlamento di PPA ta indiká pa loke ta trata e kaso di Eden Lanoy ta tardando dimas. E famia no ta hañando informashon i na mes na mes momento tampoko e ke krea pensamento òf duda ku algu ta wòrdu tapá. Lider di frakshon di PPA Otmar Oduber ta kere ku ta importante pa komprondé ku no ta trata aki di akusá e polisnan, pero e mihó kos ku por sosodé ta pa tin un klaridat i pa tur esnan envolví i komunidat di Aruba sa kiko a pasa i por bisa eksaktamente kiko ta loke ta bai hasi next. E minister tambe a bisa bo sa cierto momento e ta haya ke e caso aki ta tardando dimas. Famianan a wordo bisa cu den tres luna nan a wordo invita, den tres luna nan ta haya respuestanan for di Ministerio Publico, tres luna pasa bay, cuatro luna, cuatro luna y mei ta pasa bay, bo no ta tende nada. Anto bo no ke crea e pensamento of duda cu algo ta wordo tapa. Atrobe, manera mi a bisa hopi biaha como legislador, como miembro di parlamento, nos no ta acusa e polisnan. Pasobra e polisnan tambe ta traha den un trabou ku sierto momento bo tin momentonan ku bo tin ku tuma desishon riba bo mes, pero e mihó ku por sosodé pa e komunidat, pa e kuerpo polisial, pa esunnan enbolbí ta ku klaridat bin dilanti. Investigashon terminá mas pronto ku ta posibel pa por bisa eksaktamente kiko a pasa na e sitio aki kaminda ku tabata e insidente aki ku a bai ku e bida di un mucha un mucha chikito, na mi a mira un tata pero un un hóben. Naturalmente pa su mayornan ku no ta komprondé te Yahweh pakiko el a wòrdu ranká for dje mundu aki. Pa nos tampoko, i pa mi sigur ku no. Ma hiba mi mes tin yunan den edat ei i bo ta puntra bo mes kiko por pasa òf kiko a pasa ku por a kondusí na e trágiko final akinan. I atrobe nos ta haya ku no tin un kontesta. Atrobe Ministerio Públiko no ta no ta informá. Ministerio Públiko no ta no tin kontakto ku komunidat, no tin kontakto ku e famianan, bo ta bisa nan ku bo ta bai kontak nan despues di tres luna. Nos a komand'é awe for di minister ku e investigashon a terminá na Hulanda, ke men e resultadonan a bin bèk. Dikon bo no por komuniká esei na e famia? Bisa nan ku tende awor ta bin un proseso kòrtiku ku a base di e investigashonnan aki nos ta bai wak akinan hasi nos último investigashonnan pa nos por tuma un desishon. Bo si nos no a yama e reunion awe, Nos no ta ta sa ki resultadonan aki bin. Ki dia e resultadonan bin? Nos no haña kontesta dje esei. Kon hopi ta bai dura ainda promé ku Ministerio Públiko por yega na un konklushon at least di ku si e ta bai investigá si òf no? Pasobra kòrda bon, esei ainda tin ku bin. I miéntras ku esaki no bin, pa nos komunidat e ta keda un vraagteken. Mi a wòrdu aserká dor dje fundashon Zinia ku tambe a pasa den algu similar. Tambe mi por a komprondé for di e personanan den e fundashon ku te dia djawe e dolor t'ei, e preguntanan, e inkietutnan a laga hopi, hopi pregunta e tempu ei, kiko a sosodé, kiko a pasa. Meskos ku e kaso di e otro hóbennan por chikito tambe ku a pèrdè su bida den un aksidente di outo kaminda ku e otro outo ku tabata bini di otro banda. Anyways, a laga hopi pregunta atras pasobra tabatin hendenan enbolbí atrobe. di e seno hudisial den e insidente ei ku no a por a haya kontesta, ke e koki ta biba den nos komunidat. Ora bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku bon balansa di proteina i berdura, ta na Subway bo mester ta. Pasa un di e shete sukursalnan di Subway i buska bo sub awor aki mes. Si bo ta buskando un lugá pa kome den Nort, pasa buska bo dushi kuminda saludabel na Garden Fresh. Tambe bo por upgrade bo siman ku Gigi to go ku su Garden Fresh Meal Plan, kuminda fresco, dushi, entregá te na bo porta i kas òf ofisina. Favi ta un instansia ku ta yuda i guia personanan ku tin problema ku nan bista. Segun trahadó sosial di Favi, Sari Wernet, aña pasá Favi a aserká diferente instansia na Hulanda pa asina por haña un kurso rekonosí pa duna e personanan ku problema di bista aki na Aruba. El ta asina ku Favi aña pasá a kuminsá ku un ya samenwerking relatie huntu ku Blindencursus di Hulanda. Den e kaso aki señor Paul Franken, unda nos a kuminsá ku e trámite pa e posibilidat pa krea un kurso rekonosí pa asina personanan ku tin un limitashon di bista por haya un diploma komo masahista. Esaki a bira un realidat i nos tin ku kuminsá na gradisí Game Night Girls ku ta ta un grupo di ya damasnan hopi entusiasmá ku a sostené nos proyekto i a yuda nos rekaudá un fondo di 8000 florin pa asina awe nos por tin e kurso aki. E kurso aki ta di valides pa nos klientenan pasobra ku e ta duna oportunidat pa logra un diploma i tambe ta krea posibilidat pa trabou pronto. Dus e pa uno e parti entrada laboral por kuminsá i tambe pa e funshonamentu den nos bida diario. Alabes ta un stimulo tambe pa futuro. Esaki ta e direkshon ku Favi tambe ke bai den e temporadanan nos dilanti òf e añanan nos dilanti. Favi tin komo meta pa stimulá tur e miembronan ku tin deseo di bai padilanti pa nan hasi kursonan ku por yuda nan pa nan por kobra i bira independiente di e servisio ku nan por duna. Esaki ta stimulá nan pa sigui bai padilanti den nan bida personal. Esei ta e meta i klaro ku pa esaki sosten di komunidat semper ta keda importante, pero muy probablemente tambe gruponan ku ta bisa i gosa Kosnan asina ki nos ta para tras di dje i nos ta hopi satisfecho i nos ta kontento awe ku awe e grupo ta tin nan prome eksamen ku tabata di chair massage ku a bai basta bon. Nos tin un total di ocho kursista ku ta partisipando, di e ochonan shete a logra, un di nan ta haya oportunidat pa her otro siman. I pa asina awe nos kuminsá ku e di dos parti ku ta e parti di sport massage pa despues nos drenta den relax massage. E bunita pa menshoná tambe ku tin algun masahista ku ta yudando nos lokalmente durante e kurso komo eksaminador pero tambe ta krea e oportunidat pa e personanan ku por traha ku nan. Dus esei ta algu di aploudí. Yo por medio di e yamada aki mi por mi kier ègt hasi un yamada pa komunidat ku kisas tin un kompania ku ta bisa bo sa mi kier pa klientenan di Favi bin duna mi tim un nek massage tuma kontakto ku nos kina na Favi 582 5222 i puntra pa mi persona i nos lo bin ku nos grupo ku a kaba di gradua. Importante ta pa nan keda haya nan praktika, ke men nos ta open pa Therefore por ta pa sostené un un community event ku tini ku nos por ta presente, nos lo apresiá esaki. Anto Favi, si bista bida no a kaba, el a kambia i nos ta e kambio. Entonces si bo ta afó por ta bo ta skuchando nos i bo a haya esaki interesante, nos tin un otro kurso ta biniendo na sèptèmber ku tambe ta de parti ki ta di fotografia ku tur hende ku tin problema di bista por bin. Anto ya kaba kisas si malanta bo kuriosidat yama nos pa nos splika un poko mas di dje. Pasobra nos mester ta efo. E importansia ta ku nos limitashon nos ta kaba ku nos. Nos ta konsiente ku e edat di e persona ku limitashon ta abou. Nos tin studiantenan ku ta graduando, ta kabando skol eksitosamente di e 100%, 95%. A slag e aña aki. I nos tin ku krea e kuminsá prepará pa e futuro. Nos no por pensa bai ku e pensamentu ku no e bista bo ta kaba skol i ya bo ta bai keda kas i bo ta bai riba un uitkering. No, nos tin ku kuminsá awor i e ta tuma ya e esfuerso di tur hende, gobernantenan tambe i tur otro stakeholdersnan ku ta skucha nos pa ta parti di e kambio i nos progreso di kada kliente. Te ainda e sistema di RWZI no a keda kla. Hopi a ser pidí i a bisa hopi ko, pero te na e momentonan aki no a logra konkretisá pa un sistema nobo pa e rioolwaterzuiveringsinstallatie. Sinembargo e proseso ta andando, pero segun Jurgen van Schaik, managing director di Amsterdam Manor, Beach Resort e no ta mirando resultado y p'e motibo aki mes a manda un comunicado di prensa pa hala atencion di gobierno un bes mas. Sí, nos a manda un persbericht, nos ta di open brief cu tur e relato cu tuma lugar, full e historia, y nos a spera cu hey, privatisacion por ta e situacion ta bay mehora, por lo menos tin hopi placa ta drenta, binti pa binti sinku miyon dollar pa aña ta por a colecta ariba e turistanan, y ban spera si ta bay mehora. Nos haña presentacion tras presentacion tur cos bunita, pero efectivamente un aña despues e ta hora stinco keto bay. Nos a manda mas cu, nos ta tin casi mas cu dies caso den corte, huez a manda nos pa mediation varios biaha, abeces ta gewoon nenga categoricamente, dus nan no ta interesa den esey. Nos a duna conseho Kon pa mehorá planta? I honestamente caballero, mi no sa nada di planta di purificacion. Mi sa nada di full e teoria, nada. Pero loke ta pasando si, nos tin tur e report di Royal Haskoning, BTV en Bos, tur e conseho interno cu nan tin, a base di esey, nos a trece adelante y haci tal, tal, tal cos pa mehorá e situacion. Pero nan no kier wak esey, tur cos ta bon, no tin holó, nan ta tin caso na Tierra del Sol, Ku mesun un awe ke nan ku ta holo stinki, e abogado a bisa gewoon delante hues, No, na Amsterdam no tin yu holo. I net net e dianan ei ta e holo ta mas pisá ku nunka. Dus na dado momento mi no sa mas kiko a hasi. Sobra ora mi ta para kinan, sa ki ta bini na notisia, sa ki ta bai ariba internet, sa ki no ta bon pa mi hotel. Pero mi no tin otro forma pa ekspresá mi mes ku esaki. Nos tin nos a manda tur kos pa ABSS, nos a manda tur kos pa gobierno, hasta hues nos a manda tur kos, pero nan dado momento kiko mas nos por hasi? Awel, un kasi un aña ku nan kuminsá, nan por a kuminsá ku e privatishon ta for di 2022 kaba, nan por a prepará tres aña largo. Kiko nos tin awor aki? Mesun holó ku aña pasá. Eigenlijk, mi na mi tin bergwensa pa bisa eigenlijk un aña di AWSS no a trese kasi niun kambio en komparashon ku DB ku ta tin. I awor ki sí nan tin tur e plaka ku nan mester. No ta deskonosí ku Amsterdam Manor Beach Resort a manda gobièrnu korte, pero no a haña un update di e situashon di e RWZI ainda. Tambe debí ku a gana diferente kaso kontra gobièrnu mester a haña plaka bèk, pero tampoko no a haña esaki i e gastunan hurídiko ku a risibí no ta nada kompará ku loke mester paga na e gastunan otro. P'esei mes Jurgen van Schaik, Amsterdam Manor su managing director, Ta hasi un apelashon na gobièrnu di Aruba pa duna informashon i tuma akshon responsabel. Ja, e kaso nos no haya update, nos a haya algun dwangsoma den, pero esei no ta, e ta asina tiki ku eigenlijk nunka bo por paga bo gastunan hurídiko kuné i e daño perhuisio ku nos tin ku no hotel. Nos tin menos okupashon, nos average rate ta hopi mas abou, dus bo ta pèrdè, bo ta pèrdè so. I na dado momento esaki no por sigui. Bak mi ta komprendé nan mester hasi mantenshon, mi ta komprendé nan mester hasi limpiesa, pero en bes di hasi esei durante dia, hasi esei durante e madrugá. Pasobra bo ta en bèrdat e por produsí un holó, pero yun hende òf por lo ménos tin ménos hende tin last di esei. Nan tin un produkto ku ta yama Biohabitation, esei ta mehorá ful e proseso, nan traha kuné mas ku un aña, e ta tin bon resultado, awor nan ta nenga kategórikamente pa us'é. I ya na dado momento mi no sa kiko mas pa hasi. Nan ta bezig den preparashon ku un un planta nobo, hopi bunita, mi ta gusta esei, pero nan ta lubida ful e merkstudie. E milieu effectrapportage no t'ei, nan no hasi niun geuranalyses. Nan mesun konsehero Roy Haskoning ta bisa, Hasi esei, hasi esei, hasi esei. Nos a manda un karta pa un kaso kontra gobièrnu pa un hindervergunning. Gobièrnu ta bisa, hey, nan no mester di un hindervergunning. Wak, bosonan tin e holó awor aki. Esaki ta andando kasi tur dia. Si esaki no ta hinder, kiko mas si tin? Bo sa, e no ta lógiko. Niun hende ta gewoon interesá. Mi ta komprendé e ta un tiki, e ta un indirect belang di gobièrnu, pero nan por hasi hopi kos. En bes di papia bunita polítikamente, bisa, hey, esei nos tin, e tin nos atenshon, pero ami no ta wak nada. Esaki ta mas ku binti aña ta tuma lugá. Nos, vários gobièrnu a pasa, pero yun di nan a drecha esaki. Mi ta hende den mi restaurant ta yega ku reservashon i nan ta sali bai. Den de holo aki mi no ta bai kome. Mi tin guest ta ta drenta ta check out. Of mes un momento of despues dos dia. Di sube gewoon internet, TripAdvisor, reviews, tur ta malo. Ey, un hende ta manda un kos, ey mi mester keda na Eagle Beach. Ok, bo por keda Eagle Beach, pero no keda banda di e planta, pasobra e ta holo stinky, no keda eynan. Ya nan daaromento bo sa kon bo ta bai bring'é. E no ta un kos si un review ta awe, pero esei ta keda di resto di bida e ta keda. Entonces te e e solucion ta resolvi, te e momento ei nos lo ta bai tin daño riba esaki. Y anyhow, bai bai vakantie bo mes, bo ta bai un luga, bo mes ta bai wak riba TripAdvisor kon e e isla ta, kon e aire ta, kon e e hotel ta, a base di e reviews bo ta tuma decision, hey akinan mi ke bai pa mi vakantie of mi no kier bai einan pa mi vakantie. Pasa disfruta bo piská lokal fresko fresko na Anchor Fish dilanti e terminal di krusero. Lokalnan ta risibí 25% di deskuento riba full e kuenta. Bisa e waiter ku bo a skucha 90 grado i lo bo haña un pan batí hasá ku keshi gratis aserka. Anchor Fish ta abrí di diesnor di mainta te ku ochor di anochi. Pa un bon koffie fresco bo mester di koffie fresco geroost. Coffee Break ta usa koffie ku nan mes a roost spesialmente pa bo. Pasa buska di bo awe mes na final di Kaya Grandi banda di Djispis. Aruba su department store ta unda ku bo ta haña tur kos bou di un solo dak, for di elektronika te ku kortina. Ta na Lucky Store bo mester ta. Ora bo subi kaya, percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar, creando conexion. Bo ta sinti cu e bista cambia y bo bril no ta sirbi bo mesun bon mas? Wel, pasa cerca Optica Moderna, unda cu tin bril pa tur hende. E servicio ta vap vap, haci bo cita awe mes. Tur hende un momento of otro den nan bida ta haña nan den situacionnan cu ta crea hopi tension y combinando esaki cu e debernan familiar y laboral, esaki hopi biaha por hiba na un burnout. Mi a combersa cu Jeffrey Feliciana kende ta un psicologo riba e topico aki. Jeffrey bon dia, con bai cu bo? Bon dia, mi ta bon, con bai cu bo? Mi ta invita Jeffrey pa papia riba e topico aki, so hopi hende na Aruba tin biaha, bo tin hopi presion, situacion financiero, trabou hopi co cu por pone cu bo por yega na un momento cu bo ta sinti cu bo no por mas y bo ta yega na un burnout. Y esey ta loke mi ta bay trata awe cu señor Feliciana aki nan, anto e ta bay cuminsa. Jeffrey, Kiko ta un burnout eigenlijk? So, un burnout ta un tipo di exhaustion bo ta haya specificamente na un luga. Dus, tempo pasa e tabata pa solamente pa hende den e veld medico, dus dokter, enfermeronan, pero awor nos por wak si, bo por bi haya hopi carera, hopi otro tipo di trabao unda bo por haya un burnout. Pero tambe, por ehemplo, si bo tin mayornan bieu y bo ta cuida nan, Bo por haya un caregiver burnout tambe. Dus e ta un exhaustion pero den un lugar so. Dus si mi tin mi ta burnout na trabou pero mi por bai na playa cu mi famia, mi por pasa tempo cu amigonan. Esey no ta exhaustion, esey ta un burnout. Pero si mi tin mi no por sali afo, mi no por bai cu mi amigonan, mi no por traha, esey ta un exhaustion. Dus esaki ta e diferencia di burnout y exhaustion. Uno bo por sigui haci conan cu bo famia, otro eindelijk bo ta isola bo mes di tur hende rond di bo. Sí, dus burnout ta specificamente na trabou mes. Bo por sinti e burnout na trabou, sali bai riba vakantie, bai pasa tempo cu bo famia, sinti miho, sinti recarga, yega bek na trabou y haya e mesun sentimento bo a haya prome cu bo bai. Dus e ta exhaustion pero na un lugar specificamente den bo bida. Cansa eigenlijk den un lugar so. Awor kiko ta konan ku ta kousa esaki eigenlijk i kiko ta e síntomanan? Wel, e ta e basicamente e exhaustion of poor management. Por ehempel, si bo ta purbando hasi bo best pero semper no semper bo ta bo ta haya promocion, bo tin un toxic work environment i bo ta haya un fada di bai na trabou. I ora e ta sigui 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 e ta bo ta kumsa dissociate. Basicamente dissociate ke men bo ta numb out bo sentimientonan. Ora bo ta numb out pa tur kos bo ta just you know bai automaticamente i e nan por bin e otro kos paso bo mester sinti bo emocionnan pa sa kiko bo mester hasi. Paso si mi ta papia ku un amigo i mi ta sinti mi ta sinti no ta bon pa papia ku e hende aki esaki ta mi mi sentimientonan bisando mi ku hey por ta nos no mester papia ku e persona aki. Dus bo mester bo emocionnan pa sa kiko bo mester hasi i ora bo ta dissociate i numb out di tur di nan e e simptomanan ta bin. Dus bo ta haya exhaustion, bo ta sinti ku hopi cynical di trabou, bo ta sarcastico hopi, bo ta haya reduced job performance i e dissociation of e numbing out ta e simptomanan mehor. Pero bo por haya ansiedad, strobamento di drumi, strobamento di come, bo por haya un tur sorti di tipo di simptomanan ku ta associated ku exhaustion of burnout. Oke, oke bo ta menta e simptomanan ei, tin hende kisas ta bruh'é ku ku depreshon. Kiko ta e diferensia ku depreshon? Dus depreshon nan tin hopi overlap, pero depreshon ta mas ku sintiendo ku kos no ta bai bira miho of kos nunka lo kambia i bo ta haya e per e loss e hopelessness, perde e speransa. Esei ta e factor tipico di depression y e ta last dos siman of mas ta pa haya un depressive episode. Cu burnout, bo por haya depression na trabao, na cas, pero bo ta sinti e mesun manera. Pero cu burnout, bo ta sinti malo na trabao, pero ora bo yega cas bo ta sinti mas miho. Dus esei ta e diferencia. Depression ta keda cu bo, cu tur cos bo ta cu bo ta haciendo, pero burnout ta just ora bo ta na trabao of ora bo ta cuidando bo mayornan of e lugar specifico unda bo ta sinti el. Awo, si scuchando e con bo ta splica, tin diferencia kisas den forma con un hende homber of un hende muher ta handle of e tipo di karakter cu nan tin of esaki no tin di haber cu e feeling di burnout? E karakter ta e ta un, nos ta bisa un risk factor y un protective factor. Dus si bo ta un hende cu ta un perfeccionista, mester haci tur cos perfecto, bo ta pone hopi stress y presion riba bo pa haci drechi. Tambe si bo tin bad boundaries, bo no por bisa no na bo hefe, bo ta haya mas responsabilidad cu por ta bo no tin luga pa haci'e. Dus esaki ta bira un risk factor mas grandi pa haya e burnout. Y entre homber y muhenan, muhe ta haya un risico mas halto pa haya burnout pasobra nan tin expectations di nan na trabao. Pero tambe na cas cushina, cuida e yunan, e muchanan. Pero si bo tin un cas cu cos ta balans, bo ta haya un hopi menos risico pa haya un burnout. Y tambe kisas bo tin un hendenan rond di bo cu ta cu ta sostene bo, esey tambe mi ta kere ta importante. Si, si bo tin un si bo tin un un pareha cu ta support you of amigonan bo por papia y uit bo mes y bira vulnerabel. Papia ku nan honestamente, esaki ta un protective factor hopi importante. Esaki ta un, nos ta yama e social support network. Dus si bo tin hende rond di bo ku ta ku bo, e ta yudando bo, e ta e por yuda bo ku hopi di e problema ku bo ta hayando en bes di bai na un professional, por ehemplo. Awor, Bo tin kisas sifranan of bo tin un idea kon e situashon ta na Aruba pa esaki? Mi no tin sifranan, pero mi mi por bisa bo ku hopi tempu ora un kompania of organisashon ta yamando mi, e ta pa un empleado ku nan ta wak ku no ta no ta nan ta wak ku nan tin burnout of nan ta depressed na trabou i mi ta kumsa ku nan. Pero awor aki mi tin rond di sesenta, 75 hende, 65 hende. I 30 te 40% di nan tin problema ku burnout ku trabou òf burnout òf un forma di burnout. Situashonnan na kas òf relashon kon hasi. Korekto, òf ku por ehempel komo a bisa kuidando nan mayor òf na trabou òf por ta nan tin un mucha ku nan tin problema i nan no sa kon pa deal kuné i nan ta haya e burnout pa purba yuda nan. Pasobra e risiko mas haltu den tur kareranan ta e esun ku bo ta yudando hende òf bo ta traha ku hende. Dus retail, hospitality, tourism. Tur hende ku a traha den retail of restaurants or hospitality por bisa bo hende por bira hopi rude y bo mester dissociate y cuida bo emocionnan mas fuerte. Dus si bo ta traha cu hende bo ta na un bo ta den un lugar unda bo haya un risico un tiki mas halto pa haya un burnout dus bo mester cuida bo mes un tiki mas. Como psicologo por ehemplo nos mester cuida nos mester cuida nos mes hopi pasobra nos ta papia over problemanan si si mi si mi cup ta bashi mi no mi no por ofrece bo awa dus nos mester cuida nos mes prome. Half full, half yeah. Correcto. Nou, e oh, nos ta papiando di e, e situacion na trabou. Tin formanan cu doñonan di trabou por evita of mengua e posibilidad cu nan trahadornan ta haña un burnout? Scucha bo empleadonan ora nan tin un problema. Esey ta e cos mas importante cu bo por traha un lugar unda bo tin empleadonan, si bo ta un un compania grandi, chikito, gobierno of sector priva. Dus traha un lugar na bo compania unda bo por tur hende por sinti safe, por sinti nan nan por uit nan mes sin sin punishment. Y ora nan papia scucha nan pa wak ok con nos por traha esey den un manera cu ta yuda nos tur. Y tambe haci bo research, lisa buki over management styles paso nos tin hopi problema na Aruba cu bullying na trabao of hende cu ta ora nan haya poder of nan ta un manager nan ta cambia y nan ta por a controla tur cos y e nan mi ta haya hopi di e burnout. Dus cuida bo managers, cuida bo mes y siña con kico ta e bo management style y educa bo mes como doño di trabao. Por ultimo, tin kisas tips cu bo por duna, manera bo a menciona caba un par awoki, pero kisas bo tin tipsnan cu bo por duna e hendenan, no di vanuit e punto di bista di un doño di trabao, pero pa nan mes, kico nan por haci pa evita esaki? E prome cos ta self care. Mescos si bo tin un herida of si bo ta daña bo schouder, bo no ta bay gym e dia despues. Bo ta bay keda na cas, rustig, pone cos riba dje pa cuid'e, pa laga e rest. Dus mescos cu bo salud mental, si bo ta sintiendo malo of si bo ta sintiendo ey mi no por of mi no mi no perde motivation, mi ta sinti un tiki burnout, dus tuma un dia liber, tuma un tempo liber y haci algo pa bo mes cu bo gusta. Dus treat bo mes essentially. Y si bo ta wak na trabao e ta un toxic work environment, papia cu bo HR, papia cu bo coleganan, wak si nan ta sintiendo e mesun manera y wak con bo por haci of kico bo por haci na trabao of cu HR pa yuda e space bira un tiki mas miho. Pasobra por ta bo hefe kier yuda pero e no sa cu cos no ta bayendo bon. Dus si bo ta wak algo na trabao, si bo nan ta bisa na New York, if you see something, say something. Well Jeff, mi kara agradeci bo pa a duna nos un bista un tiki mas amplio riba kico ta burnout y pues nos lo invita bo seguramente pa asina nos por trata diferente otro topiconan tambe di interes pa tur hende. Y nos ta pasa pa un break comercial, nos ta bin bek un djis aki. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kortina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. I nos ta sigui pa nos notisianan internashonal. Iran i Israel ta bai di akuerdo pa un paro di fuego. Djaluna 23 di yüni 2025, presidente di Merka Donald Trump a anunsiá un paro di fuego ku e intenshon di kaba ku e konflikto di 12 dia entre Israel i Iran. Awe mainta, prome minister di Israel Benjamin Netanyahu a anunsiá ku den pleno kordinashon ku Merka, Israel a aseptá un areglo di paro di fuego mutuo ku Iran. Di su banda, Iran tambe a konfirmá i a deklará riba su televishon estatal ku e paro di fuego lo drenta na vigor pa shete ora i mei di mainta ora lokal. E anunsio aki a sigui un konflikto intenso, inkluyendo atakenan di Israel riba sitionan nuklear iraní i atakenan di misil di Iran riba un base di Merka na Qatar, mei mei di esfuersonan diplomátiko ku ta enbolbí lidernan di Qatar i ofisialnan di Merka. Pero segun informe tur dos banda a viola e akuerdo oranan despues ku e mester a kuminsá. Trump a ekspresá frustrashon ku ámbos pais, spesialmente Israel, akusando esaki di a tira un karga di bòm despues di ku e paro di fuego a wòrdu akordá i urgiendo Israel pa kalma i evitá mas bombardeo. El a remarká ku e dos nashonnan ta ta den konflikto pa un periodo asina ekstenso i intenso ku nan ta parse insigur tokante nan akshonnan, miéntras ku e ta sugerí tambe ku kualkier violashon probablemente tabata aksidental. Apesar di infrakshonnan, Trump a afirmá ku e paro di fuego ta na vigor i a atvertí ku bombardeo di Iran lo ta un violashon grandi, señalando intenshonnan kontinuo i stabilidat insegur den e region. Por lo ménos 25 persona a muri despues ku forsnan israelita a habri kandela banda di trùknan di yudansa na Gaza. Djamars trempan, tironan di unidatnan militar israelí i drone a dirigí riba sentenaresnan reuní den Gaza sentral sperando riba trùknan di ayudo, ku a resultá den por lo ménos 25 morto. E atake a tuma lugá mei mei di e guera kontinuo entre Israel i Hamas, ku a kuminsá despues ku militarnan di Hamas a mata alrededor di 1.200 hende i a tuma 251 rehen dia shete di òktober 2023. Testigonan a deskribí dronnan ta monitoriá e multitutnan promé ku e tankinan i dronnan a habri kandela, miéntras hendenan ta ta move den direkshon di vehíkulonan di yudansa kantu di un kaminda prinsipal sùit di Wadi, na Gaza. Hospital a informá ku e insidente a laga seis kurpa sin bida i a risibí Hospital Al-Aqsa Martis na Deir al-Bahah, 146 heridá na Hospital Awda i 62 heridá krítikamente trasladá pa otro hospitalnan di Gaza. E último violensia aki ta agregá na un kalkulashon di 56 mil morto palestino na Gaza, loke ta sugerí konsekuensianan humanitario i di seguridat severo kontinuo meimei di e konflikto. Nos ta sigui awor ku loke ta nos notisnan edukativo. E kamera mas grandi di mundu ta develá bista sin presedente di universo for di Chile. E Observatorio Vera C. Rubin na Chile a publiká su promé imágennan awe mustrando bista sin presedente di espasio usando e kámara digital mas grandi di mundu. Den solamente dies ora di opservashon di prueba el a deskubrí 2104 asteroide nobo i a kapturá bista detayá di e nebulosa i galaksia. Kuminsando su enkuesta di dies aña, mas lat e aña aki, e opserbatorio di 571 mion dòler lo traha un mapa di 40 bion obheto celestial. Potencialmente lo por descubri miyones di asteroide y yuda desblokia misterionan di materia scur, esta dark matter, y energia scur, dark energy, cu ta forma 95% di e universo. Multiple fuente ta enfatisa e potencial revolucionario di e observatorio, resaltando su abilidad inigualabel pa captura regionnan grandi di espacio cu detaye y frecuencia sin precedente. Fuentenan ta rekonosé ampliamente ku e kapasidatnan masivo di rekoudashon di dato di opservatorio lo transformá investigashon astronómiko, generando petabytes di dato ku lo revolushoná nos komprendimentu di nos kosmos. Prueba di remedi ta un milestone den tratamentu di leukemia. Un trayekto nobo di remedi ta transformando e bida di hendenan ku leukemia i por revolushoná kon e malesa ta wòrdu tratá, asina sientífikonan a bisa siman pasá. E komentarionan a bini komo kontesta riba un estudio ku a haña un terapia nobo di kombinashon di remedi a surpasá signifikantemente kemoterapia pa pashèntnan di leukemia linfosítiko króniko. E prueba di Flair a sigui 786 persona ku CLL ku no a wòrdu tratá anteriormente den 96 sentro di salud na Reino Uní. Partisipantenan a wòrdu asigná aleatoriamente, randomly, pa risibí òf kemoterapia standard òf un solo remedi dirigí òf dos remedi dirigí tumá huntu. E dosnan ta ta wòrdu guiá pa tèstnan di sanger personalisá. E estudio a haña ku despues di sinku aña, 94% di pashèntnan ku a risibí ámbos ibrutinib i mas venetoclax tabata na bida sin progreso di malesa, kompará ku 79% pa esnan ku a tuma ibrutinib so i 58% pa esnan ku a hasi kemoterapia standard. Dòkter Talha Munir, hematólogo konsultor na Leeds Teaching Hospitals, ku a dirigí e prueba a bisa ku e tabata un milestone. Nos a mustra ku un aserkamentu sin kemoterapia por ta no solamente mas efektivo, pero tambe mas tolerabel pa e pashèntnan, asina el a agregá. Dor di adaptá tratamentu individualisá basá riba kon bon e kanser ta respondé, nos ta move den un era di medisina berdaderamente personalisá. Un mishon di reskate di flamingo entre islanan a resultá eksitoso. Un notisia agradabel ku nos tim a mira riba ret sosial, publiká pa Aruba Conservation Foundation, Aruba Birdlife Foundation i Bonaire Wild Rehab, Wild Bird Rehab. Ayera ta un dia berdaderamente spesial, un ku a wòrdu hasí posibel dor di un kolaborashon entre hendenan pashoná di nos tres islanan ruman. Tur kos a kuminsá ku un yamada djadumingu anochi for di Aruba. Nan ta tin mester di konseho urgente. Un flamingo yòn i debilitá a pega einan. Komo ku Aruba no tin poblashon di flamingo residente, tabata probabel ku e hóben aki a pega den e bientonan i awasero fuerte resien miéntras e tabata purba krusa entre Boneiru i Venezuela. Despues di un seshon di brainstorming rápido, tur partido a bai di akuerdo. E mihó chèns pa e rekuperashon di e flamingo aki lo ta na Bonaire Wild Bird Rehab. Pero kon bo ta hasi esei sosodé den ménos ku bintikuater ora? Tata tin di mester di un permiso di CITES di Aruba, un kennel i un avion. Marceline i Sander, rangernan di Aruba Conservation Foundation a gara e flamingo hoben na un manera sigur i esaki a wòrdu alohá temporalmente bou di kuido di e spesialista di parha Ricardo. I kontra tur probabilidat, dentro di solamente dos ora tur kos a bini huntu. E tim asombroso di na Fly Divi Divi na Kòrsou a regla e vuelo den tempo rèkòrt. Autoridad Cientifico CITES di Aruba manda e papelnan necesario digitalmente. Greg di Aruba Birdlife Conservation y Natasha di Aruba Conservation Foundation a hiba e flamingo cu urgencia pa aeropuerto. Pa cinco or djatardi djaluna e parha yong a baha sano y salbo na e aeropuerto Flamingo na Boneiro. Awor e ta bou di cuido experto di e team na Bonaire Wild Bird Rehab y pronto el a tin un di dos chens pa bula atrobe cu e otro flamingonan salbahe. Esaki ta un storia alentador di kiko ta posibel ora nos islan bini hunto pa flora i fauna. Trabou den tim, dedikashon i amor pa naturalesa a hasi e mishon aki un éksito. Asina e post bunita aki ta terminá. Kòrda bon hasi bo kos, da Florin Card efektivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Kòrda tambe ku bo tin ku usa bo seguronan. Kon un seguro ta hasi esaki pa bo? Un seguro di kas ta protehá bo hogar den kaso di daño òf desaster. Un seguro di outo ta kubrí bo kontra gastunan inesperá den kaso di aksidente. Seguridat pa bo i bo famia sin strès innesesario. New India Assurance ta kla pa asistí bo. Kòrda bon, Cuts and Curves ta habrí awe te ku dies or di anochi. Asina ta bai inskribí awe mes i kuminsá drecha kurpa i mehorá bo salud. Un gym nobo i moderno, e mihó mashinnan, mas lèsnan den grupo motivante i ku un ambiente ameno pa bo train aden. Habrí te dies or awenochi, no pèrdè tempu, bin traha riba bo meta. Cuts and Curves Gym, bo kurpa, bo reto. I di e forma aki mi ta despedí awe di bo. Nos t'ei mañan un bes mas pa djedosor di merdia aki mes na Canal 90 ku bo notisiero 90 Grado. Ku Desi trae control i producer Karina Wever, ami ta Lelicia Tromp. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. E tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt com pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèl! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.